pamilya nang Maria Gomez, Edwin and Beth Kiambao, Doktora Leleng Santiago, Juan Mendoza, pamilya nang Macario and Encarnacion Pangilinan, Carlandre Marketing, Arnold and Leah Kayanan, Kayanan family, Sunny and Grace Gasa, Elisa and Olimpio Cadiz, Remedios Babauta, Aurelia and Felipe Babauta, Antonio Kiambao, Martin Marasigan, Ramon, Christy, and Matthew Kiambao, Lazaro Santiago, Emmanuel Santiago, Elsa Castro, Christian and Caitlin, Alexa and Sam, Gerald and Irene Sason, AJ, CJ, and Bien Sason, Jong and Adrian David, Anita Sason, Nina, Jojo and Joel David, Nelson and Lenny David, Ronaldo and Estela Aquino, Romel and Lorica Aquino, Rowena Ponso, Janet and Albert Kasupanan, Estela Ocampo, Marian and Michael Chopanco, Jackie Lou and Paul Ocampo, Parico Gosioco family, Parico Evangelista family, Parico Ocampo family, Parico Tungul family, Wang family, para king birthday nang Josie Manlutak, para karing makapasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Iran Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DG Acomo, Mike Melody Gabriel and Michael Layang, Dewey and Erin Remedios, Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, John Alfred Kayanan, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Jasmine and Bong Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Amelia Soriano, Soriano family, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Ched Alfonso, Veronica De Leon, Jocelyn Eroso, Claudia Camiling, Jenica Camiling, Mark Anthony Roque, Sugar Kilet Lopez, Derek Chris and Lisa Pineda, John Benedict Between, Iris and Jomai Sagmit, Irene Joan Between, Lady Aquino, Leslie Pineda, Bianca Lorraine Pascual, Lois Bernadette Pascual, Lorna Alonso, Neldy Malanta, Rowena Cahayon, Maricar Baluyot, Sarah Jane Kiambao, Candelaria Lim, Jennifer D. Malanta, Flor Melda, Virginia D. Malanta, Chena Maliari, Sol Yap, Ramonita Giao, Roel Bautista. Para king malagwang kapaldanan dari Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Edna Zeta Sate, Virginia Di Malanta, Vine Zeta Sate, Romeo, Danilo, Frank Di Malanta, Ethan Santillana, Aldrey Pineda, Roberto Alonso, Arturo Alonso, Efren Roque, Antonia Roque, Seferina Ocampo, Irene Bituin, Josefina Maniago, Pablito Flores, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Camaya, Francis Dabu, Josie Hinco, Terry Davis, Francisco Hinco, Rosario Gilas, Charlize Ann Gonzalez, Gerard Mandutak, Teresa Alfonso, Ines Gozum, Norma Gueco, Cecil Manlutak, Loy Pangilinan, Nick Scriveners, Teresita David, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Roberto Pangan Jr., George Mendoza, Augusta Gozum. Para king third death anniversary nang Maria Cortez. Para king kapayapan ding kaladua da ri Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Columbina Hinco, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Tanner, Tyler, Percival, Teresita Mendoza, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Jennifer, Rapi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Luis, Erlinda, Corazon, Emmanuel, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justine, Mirna, Pablo, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ernesto, Alfonso, Romel Camiling, Medardo de Leon, Enrique, Rosalina, Elena, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Julieta, Job Karel, and Joan Clelan. Cornelia, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita, Test, David, Uring Santiago, Erning Sevilla, Rodrigo Encarnacion, Feliciano Estrella, Wilmar, Genaro, Maximo, Jomar Ocampo, Calixto, Norma, Alma, Carl Joseph Bidwin, Lydia Paule, Roger, Narciso, Iluminada, Pepito, Rosalina, Jose, Poleng Sia, Jose Lumanog, Ernesto, Ricardo, Susana, Eusebio Ocampo, Consolacion, Artemio, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Miguel, Maria, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon, Rolando David, Rosario David, Francisco Senior, Crescente, Gloria, Helena, Michael, Meliton, Pablo, Ernesto, Victoria, Crescencia Junior and Senior, Lou, Marie, Lydia, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Marcelano, Angelina, Antonio, Rebecca Cuevas, Dalisay, Roberta David, Edna Garcia, Carolina, Moises, Maria, Policarpio, Maria, Melba Bautista, Francisco, Maria Sahagun, Juan David, Bernardo Manlutak, Lilia, Juanito, Cortez Senior, Janet Rason, Felix Gosum, Pablo Sason, Martin, Dominga, Gloria, Andare, Salustiana Sason, Ines, Inocencio, Glenn, Apolinaria, Kayla, Virginia Licon, Ricky Rapidal, Jose, Salvadora, Severa, Juan, Mariano, Maria Luz, Lucila, Jansen, Lorenza, Roberto Wang, Rosauro, John Ramil, Juana, Carlos Carlos, Alejandra, Jesus de Dios, Fred, Purita Manalastas, Ernesto, Romeo de Dios, Romel Arsenio, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung kapat nang Domingo ning Adviento, makatipun tamu para king tauling aldo ning kekatamung pamagsadya para king panyatang ning Ginu tamung Jesucristo, ing kasiam a aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi. Panaun ban isadya at ibuklat ding pusu tamu, ban tanggapan ing daratang a Talapagligtas karing bie tamu. Ing katahimikan ding kekatamung pusu, kekatayang pasalamatan ing Apung Ginu, king parala yang dakal a tubud na, ban misadya king dalanan na, ban misadya karing pusu tamu, ban tanggapan ya. Inya sa't kekatalang pagkalungkutan detang dakal a penandit, e taya tinggap ing kayang presensya, lalung-lalu na king wangis da ring taung pakakalulu ampon mangalati, deng taung magkasakit ampon mangailangan. Pinili ta lang e saupan at tanggapan, pinili ta lang e luguran at pagmalasakitan. Anyawaran tamu ing pakalulu at kapatawaran ning Apung Ginu. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa, lubus mayupayang Dios, ing misteryu ning alang angga mung amanu mikatawan yang tau king kekaming yatu. Inyang ing Virgen Maria, tegulaling ne ing keyang bie sumuyu king tangka mu. Iyangat mu ring kaisipan mi king masapsap a kapanaligan king siwalang mipapasyag king keyang ligaya, at ibuklat mu ring kaisipan ming tanggap king Espiritung misasadya kekami para king keyang panyatang. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu yang mimingat keya. Kanita nganang David kang propeta Natan, "Lawan mu, manuknangan ku keting palasyung megawa king sedro, kabang atyu ne man ing kaba ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, nganang ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya king pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kaniti. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sablang kasalang. Ngeni gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dinan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan, at ala nang ligalig karela. E na la mayalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu. Dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, idalit ku kapilan man, idalit ku ing kayapan ning Ginu, idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Ikanta taya pu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, Ing lugud mung e kukupas, ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Nganang sinabi, atin kasunduan a gewa ku king kanakung pinili. Pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang lahi, kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing kayang kayarian e ya miwakasan. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingwa ku. Parati keng tuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan na manatili ya. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Pamamasa king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Purian taya ing Dios a ating upayang munye king sikanan a kailangan yu, bakong makapibie-bie king kekayung kasalpantayanan, agpang king mayap a balita a ipanaral mi, ing ebanghelyu tungkul kang Jesucristo, at agpang king pangapakilala na ning katutuan a milihim king malambat a panaun a milabas. Ngeni, ing katutuan a ita, mibulalag na king masala, king kapamilatan da ring kasulatan ding propeta, at king kautusan na ning Dios a alang angga, mipabalu karing sablang bansa, ban ding sabla maniwala la at mamintu. Ya mu kabud ing tune kabiasnan a makibalu king sabla. Paligayan ye kapamilatan nang Jesucristo, anggana king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alipan na ku ning Ginu, marapat sa kanaku, antimo ing sinabi mu. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen na ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a ibat king lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dintang ya king anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka, ing Ginu atyu keka, at pepanwanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria, uli na niting amanung sinabi na ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait meng metung anak a lalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilanman." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti, kabang aku dalaga ku?" Pekibat na ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at ing upaya na ning Dios lilungan na ka. Uli na niti, mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak, dapot ngeni, kanam na na, agyamang matua ne. Uling alang bage e na apapalyarian ning Dios." "Alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan ne ning anghel. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana pu king tauling aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, inya palakpakan yu pu ring balang metung at ing Apung Ginu. Sasadya na katamu ban tanggapan ya. Pakiarapan ye mu pu ing kasiping yu, lawen ye ing kasiping yu, pakisabi kaya, "Pasku na." Lawen ye, pakalawe ye, buri ku pakalawe ye, ing tauling simbang bengi ya ing kasiping yu. "Pasku na." Ot matsura ka pa. Okay, palitan tayo, palitan tayo. Medyo matsura ya, matsura ya. O, lawen ye, lawen ye. Ini sigurado ku, tutu ini. Pakilawe ing kasiping yu. "Pasku na, mandilu na ka." Siya mayaldo, pero balamu pu, e makanita, e kasing dimla na pu ning dating Pasku, ne? E balamu, e na pu kasing dimla ning dating simbang bengi. Patse pu makanining panaun, sisipu na ku, ngeni balamu, e ku pu mengarimla. Nya, migbayu pu siguru ing panaun. Kumusta kayu pu? Tauli ne pung aldo ini, at potang bengi salubungan ta ne ing panyatang ning Ginu tamung Jesucristo. And I cannot not deliver this homily on this last day of Simbang Gabi. Mesane ku pu kanita inyang anak ku. Pasensya na pu, malagad ku mu gawan ini uling tatakut ku pu keni pota bisa na ku mabaldug keni. Balu ne katapang ya pung Jason, ampo ya pung Rau tatalakad keni. Anya pung anak ku malati, misane ku pu kanita, balang datang ya apu ku ibat king marangle, potang gat manapun, talakad ya ketang pasbul, ing kanakung apu, i Tatay Bek, mangubie, God bless his soul, nung akakit na ku man kanini. Ing apu ku, talakad ya king pasbul, kadatang na bat king marangle, metung yang ortelano, kagad ya pung duku makanyan, "Goyong! Goyong!" Ngana makanyan, "Goyong! Uman mu na ku," ngana kanita. "Uman mu ku," ngana, "uman mu ku," ngana. Pauman ke kanita, saka na ku pangaulan, saka mangatusuk ka kanita ketang balbas na. Ari, agaganaka ku ita, anyang yaku na mismu ing, anyang atin kung pangunakan, ini i Gab, ing bunsu kung pangunakan, medyo mataba ya, baby ya pa kanita, nya pung seminarista ku, anak ne ning pangane ming kapatad. Balang tumulid ku keng pasbul, Balang kaybat ku, kadatang ku seminaryo, tumulid ku ketang pasbul da. Ita wari ing gawan ku, sabi ku, "Gab!" Nga makanyan. Nanu pu anyaran ku, "Gab!" Nanu anyaran ku? "Kiss." Nga da makanyan, "Gab! Kiss." Nga ku makanyan. Tapos, i Gab kanita, ibie ne itang pekamalutong, itang pekamanyaman, itang mamaltuk a uma. Okay mu, nung uman mu ing kasiping mu? Ay, ali me. O, tapos, nung asawa mi mu, okay pu, ali me. Bie ne kanita ing pekamalutong, itang pekamanyaman, itang pekamamaltuk a kiss. At kaybat nang gewa ita, i Gab, baby ya pa. Ngeni damulag ne pu i Gab, ngening pari na ku, damulag ne. Potang gawa na ita, magtaka ku, potang kayari na kung uman Gab. Potang paulit ku, e ne bisa. Salikut ne king kuartu na, magsusuluk ya mas kinokarin kanita. Apansinan ku i Gab, siguru para kaya, okay na itang metung mu. Kayari na nita, mako ne. Itang balu nang apasaya na ka, kaybat sula pu ne, at mako ne. Maybe one sweet, genuine kiss is enough for Gab. And he knows that he had already given his part and his message. King ikit ku pu, balamu yata kaugali ne ning metung a karakter ning Pasku, ining i Gabriel a kakung pangunakan. Metung a karakter a maralas. Balamu e ta man papansinan, lagi lang atyu ken, dekorasyun la, parehas la pangimut Gab, kaybat dang memye mayap a balita, mawala na la, at e mu na akit king eksena. Dekorasyun, pansinan tamu, ing pekatauling linya na ning ebanghelyo, ngeni pung aldo ngeni, adwa neng beses mebasa ini at dimdam tamu, e ku pu balu nung apansinan yu. Nganang Maria kening tauling linya na, "Alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku, antimo ing sinabi mu." At nganang misundu ning ebanghelyo, at likwan ne ning anghel. At likwan ne ning anghel. At dakal pa pung ikit tamung karakter kaniting kilub na ning simbang bengi, ing ating pangimut da ring anghel. Inya pung kapatay aldo i Zacarias, kaybat na kanung sinuyu king templo, minuli ya king bale da. I Maria mu naman yang dinalu ya keng Elizabeth, at kaybat ning atlung bulan, inantabayanan na ning kayang pisan, minuli ya king karelang bale. Come and gone. Parang siya na matapos kang pinasaya, biglang iniwan ka na. Boom. They just prepare the way. Sesentru da ing Apung Ginu, at ing kayapan ning Apung Ginu. Ala lang aliwang agenda nung ing pagawa ning Apung Ginu. Makanyan la dapat ding anghel. Atin lang pakpak, pero e da gamitan ban mitas la. Ing pakpak da simbulu la a malaya la ban samban da ing Apung Ginu at gawan ing pagawa da ning Apung Ginu. Makanyan la pin siguru ding anghel, kayari rang ginawang mayap, they will exit the scene and they will not flaunt their goodness. At uli da reting anghel a reni, potang dinatang la king bie mu, magdala lang mayap a balita, at kalako da, nanung masanting, ikit mu ing mayap atyu keka. Because the goodness of angels is that they enable us to see our own goodness. Ausan taya yang markang anghel. Pakisabi naman pu, markang anghel. Lawen me pu ing kasiping yu, pota susula pu ne kayabe da ring anghel. Kanita pu, deni pung kekatamu pung kaluguran a EMDC. Okay kayu? Mabie kayu pa ken? Okay kayu? Magtas na ko mung gamat nung okay kayu ken. Pane lang okay dening EMDC e. Kanita pu, ating meusung inuman alak, tang malino. Minsan mabilug ya boti, minsan apat ya suluk itang boti. Ating aus, ditak mung ditak kening alak a ini, ay, Ginu ku, lasing ka. Balu ye pu ing tatak na nita? Nang aus pu karin? Nanu ya, nanu ya? Nanu ya pu? Markang? Markang demonyo. Balu ye pu itang markang demonyo? Ita pung ating larawan nang Satanas. Ampo ing anghel, ketang arap, gin bilug, kuatro kantos. Diyos ko, kasaman de reng asawa yan. Balu ye, akakit ye pu itang tatak king arap? Akakit ye pu itang tatak king arap, ne? Nanu pu ing tatak king arap na ning gin bilug? Nanu pu ita? Ning makakabit? I San Miguel, ampo pa itang kasiping mu, lawen me. Itang kilalam nang San Miguel. Itang larawan nang San Miguel, ngana pu, ne? Tatalan yang, nanu tatalan na? Tatalan yang espada, ne? Makapakanyan ya i San Miguel. Itang kasiping mu, atyu ketang lalam. Makapakanyan ya pu, ne? Makapakanyan ya, ne? Makapakanyan ya itang demonyo atyu ketang lalam. Ing sakit kanu, potang migumpisa mu neng tinwag ing boti. Potang migumpisa mu neng ininum ing markang demonyo, masambut ne ing anghel. Atyu lalam ing anghel. Ing demonyo yang manyambut. Inya nung e ka kanu bisang masambut ya ing anghel, nang gawan mu? Tang boy bakled, nang gawan mu? Straw ing gamitan mu, ba ne miragsa ing anghel. Okay? Ditak mu kaniting alak, lasing ka. Apung buri kung sabian, dakal tau, lalasing la king karelang kayapan. Ing taung malasing, balu yu yan, tumerak ya king dalan. Gulisak ya king dalan. Pangalandakan ne ing kayang gagawan, pangalandakan ne ing kayang kayapan. Agyang pang e na balu ya ing kasisiran. Yan ing gagawan ning taung lalasing king sarili nang kayapan. At tatandanan ye pu ing kuwentu nang mismu, ing kuwentu nang Satanas, inya siguru markang demonyu ya ita. Ing kuwentu nang Lucifer, metung yang anghel a mayap a mayap. Pekamatas ya pa yata karing anghel. Pero agpang king kuwentu, sinilbian na aliwa ing Apung Ginu. Mesilo ya king sarili nang kayapan at kabanalan, sinilbian na ing sarili na. That's why we call him now a fallen angel. Menakbag ya king tuksu a silbian at samban ing sarili na. Ausan taya yang markang demonyo. Markang e anghel. Anya pu misan, mas aintindian ku ini inyang atin pung politiku kene. E ko pu papagtas gamat naman, e ko pu migaganaka. Anya misan, I saw three faces of politicians in our Philippine society. Anya misan pu king mabalakad, siguru deng aliwa abalita ye pu ini. Mekadiskarte pu king kayang pamangampanya kanita. E mu abias ing pemie na, e mu relief goods, e mu tarpaulin, e mu pamepe. Balu yu pu nang pemie na nining politiku ngeni king mabalakad kanita? Ing pemie na, panty ing pemie na. Pemie na kareng tau, e mu kabud panty. At ketang panty, ating makatatak. Makatatak ya ing lupa na. Ginu ku, makatakut pu. Kalbu ya pa mu, makasentru ya ketang panty. Kalbu ya itang politiku. Pota kanung susulud de itang pemie na ngayta, balamu ating lulwal ketang panty da. Mabilug ya pa mu buntuk itang lulwal ketang panty da. Sabi ku makanyan king sarili ku, e ne man marok ing gewa na. Ing aus karin, madiskarte ya. Madiskarte ing politiku ngeni. Bibida ne ing sarili na, ban akua no boto reng aliwang tau. At ikit ku naman kadua, anya mig-serve ku keta metung parokya, ating problema king seguridad ketang komunidad a ita. Pepasaup la reng tau king pari, ban pakisabian ining politiku. Kaybat da nga solusyunan, mengabit lang barangay tanod, mengabit lang police station ketang arap ning pisamban, uling dakal kanu problema at kapapalyarian karin. Sabi na ning pari, "Mayor," nganang makanyan, "dakal pung salamat king saup yung binye," nganang makanyan. "Masaya la pu ring tau king pakibat yu king inaing da," nganang makanyan. Sabi na nining politiku ngeni, "Ay, amo," nganang makanyan, "basta atyu ku," nganang makanyan, "maus kayu mu kanaku, datang ku," nganang makanyan. "Pakisabi pu kareng tau," nganang makanyan, "e la migaganaka, atyu ku keni, kabang atyu ku keni, pakibatan ku ing pamangailangan da." And I thought it was good enough. Madiskarte ing minuna, maganaka ining kadua. Pero inyang dimdam ke ining katlung politiku, a pesalamatan na nining pari, uli na ning problema king basura, at mig-responde ya. Ing sabi na mu nining politiku, "Among, obra ku pu ita. E yu ku pu kailangan pasalamatan, e yu ku pu kailangan banggitan." Sabi na makanyan. And I thought that was not just good enough. That was angelic. It was otherworldly. E makayatu, at e na buring mapapansin keni king yatu. Ita yata ing ausan tamung markang anghel. Inya pung milabasan, kanita kanakung pigugunaman nung nanu ya ing katutuan da ring anghel. O ating pisamban tuturu na katamu, a tutu la ring anghel, a tutung ating anghel, Angga pa maralas, e tamu apapansinan at panamdaman. Kabang kakung pangadyan, I chance upon these words of Lynn Woodard, which I adapted to our own language, kareng mapilan a dake na nining kayang sinulat. Ngana nini a pemagatan kung Christmas, Your Christmas Angel. And I quote, "Angels come in all ages and skin color, all shapes and sizes. Itang matuang menyapin king gulut mu, inyang anak kang malati, kalupa na nitang teacher a terror, pero maganaka ya pala kalwal eskwela. Kalupa nitang estudyante mung makulit, o kaya itang masintu-sintu king dalan. Tanda me pa itang driver a menatad kekang makatiman, papunta king kekang pupuntalan. Angels don't take life too seriously. They always travel light. Inya pin ding anghel susulapo la. O itang anak a migpakit keka king sintingan da ring mangalating bage. Angels don't leave their addresses behind, and they never ask anything in return. Kalupa na nitang siping mung bale me mie ulam. Itang makwaltang taung migpakit alang imposible, basta't magtiwala ka king sarili mu. Itang taung e mu man kakilala, pero tiru ne ing dalan keka. Itang kaluguran e mu man asahan, pero ika pang kayang sinopan king pekamabayat mung delanan. Ding aliwang anghel, ilang menuki keka ban simba at mangadi ngeni keni. Itang asawa mung maluat mu nang pibabatan at mibabata keka. Itang anak mung masipag pa keka, anghel la pala. Sabi ku pin, angels come and then they go. Inya ding aliwang anghel ning bie tamu, ala na lu ngeni keni. Kayari dang dinapat mayap, meko na la. At pauli da, ikit mu ing bie mayap, ing Dios mayap ya, at ika mayap ka. Masakit lang akit ding anghel nung makasara ka mata. But if you choose to see angels, just open your eyes. You will see angels everywhere around you. So open your eyes and see the countless angels that God is sending you for you to be blessed. And perhaps you yourself are an angel this Christmas. Pasalamatan tala ring anghel a reni, detang atyu pa, detang ala na, uli da, ining Pasku ngeni, ating pisamut a saya at lungkut. Pero pasalamat tamu. At siyempre, e ke pu palipasan ing abak a ini, e da ko pagkanta, kalupa niyang misan a bengi. Okay mu pung sabi kayu, at ganakan tala rening meging anghel king bie tamu, lalung-lalu na ngening Pasku. Siguradu ku pu balu ye ing kanta ngeni. Tukyan taya pu, ha? Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hingad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. E tane pu susundu. Tinang mabubungsul pu tayu lamilas Pasko. Ding anghel tune lang mayap. Uling gagawan da mu ing buri nang pagawa ning Apung Ginu karela. Alang agenda, alang kapalit, kaybat sulapo na la. Angels are true, maniwala kayu. Nung makananung tutu ing kayapan, tutu ing pag-asa, tutu ing lugud, maniwala kang ating anghel. At siguru, ing kasiping mu, lawen mu, nanu ing itsura. Lawen ye mu ing kasiping yu, isa bang anghel nahulog ng langit? Nauna nga lang ang mukha? Kutang, ngening Pasku, nanung marka ing daralan mu? Markang o markang? Isadya tala king katahimikan ding sarili tamu king pangabait ning Ginu, maging anghel a magdala king mayap a balita ning keyang panyatang. Amen. Talakad ta pu ngeni at abe-abe tayang ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. King binyag, pakamalan kung kakaluguran, meging anak na katamu ning Ibpa, mitmung tiwala king lugud na kekatamu. Inya nga tamung manalangin, Ginu, bendisyunan mo ring familia mi. Ginu, bendisyunan mo ring pamilya mi. Para karing pinili da ing bie alang asawa, mananu na na akit da ing ligaya king pinili dang kasayuan. Antabayanan no ning Ginu at paganakang ali magdili-dili. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mo ring pamilya mi. Para karing pamilyang manenaya king pangabait ning karelang anak, ing Dios kapnuan na la sanang malalam a lugud king balang metung. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mo ring pamilya mi. Para karing sablang tatang, lalu na karing atyu pa king karelang kayanakan, king pamamalitan na sanang San Jose, agampanan da ing responsibilidad a binie na ning Ginu karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mo ring pamilya mi. Para karing pengari at kapamilya tamung magobra king malaut, panuanan na sana ing karelang sakripisyu, ilaut no sana king sablang kapahamakan at dinan masanting a pamikakatawan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, bendisyunan mo ring pamilya mi. Para karing pamilyang kayabe tamu king misa ngeni, mananu na sana kapamilatan ning grasya ning Ginu, bukluran na katamu king lugud. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mo ring pamilya mi. Para karing pengari at kapamilya tamu na ala na keti sulip, mananu na sanang midala la ligaya banua ring karelang kaladua, dapot ing buklud ning lugud, manatili lang mabie kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan mo ring pamilya mi. O Dios, Ibpa mi, pasalamatan da ka para karing sablang anghel at ding sablang mangayap a taung tutubud mu, ban idala kekami ing mayap a balita ning kekang kaligtasan at lugud. Aduan mi keka ing panuanan mu la reting taung areni, at gawan mu king kawangis da, alang daralan nune mu ing kekang kayapan at lugud, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu, ing Virgen Maria pengagli ning bugtung Anak mu, mananu na sanang ing mesabing Espiritu, pabanalan na la naman deting ain a bibili mi babo ning altar mu. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimori. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Ampat ikami pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, pauli ning misteryu ning Indung Virgen. Ibat king matuang kasalang, miras kekaming kasiran, ibat king sepupunan ning Virgen ning anak nang babai ning Sion, tinubu ne man ing pakabsi kekami king tinape ning anghel at sinibul ya para karing sablang tau ing kaligtasan ampon kapayapan. Ing grasyang binating na kekaming Eva, binalik na ne man kekaming Maria. Kaya indu ring sablang tau ing pangaindu, meyatbus ibat king kasalanan ampon ibat king kamatayan, mibuklat ya king kalam ning bie alang angga, nung nukarin mipalalu ing pamikasala, lalu naman maglapo ing pakalulu nang Kristong Talapangabus mi. Inya pin ikami, king pamanenaya king pamanyatang na, kambe ring anghel ampon ding banal, king dalit ming kapurian mu, ngami ngan mikakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ating meto lelangan matampa na kang pupurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ginung Dios, kaniting aldo, king mitmung tulang pamanenaya, pagmasusyan mi ing panyatang ning Kristo mu. Layun tatas mi la ring buntuk mi, ban tangal king pangakabus a malapit na. Inya ngeni ngaming mapakumbabang manalangin, palukuban ampon pabanal mu la king Espiritu mu reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan ming mitmung pakalulu ing ain na ning banal a kapulungan mu, at kilalanan ming midaun king bie na. Pauli ning sakripisyu ning kamatayan a birian mu kaming misut keka. Ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king Banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami ngan sanang metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanand ing banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligaya mung martir, kambe nang Santiago at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu nu la pa man makasaut, ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang kekami matulat ampon memuna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. Anung nukarin kami manaya magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a mitutubud karing mangayap a tau at karing anghel, ban isadya ing kayang dalanan karing pusu tamu. Maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipansaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. King masayang paralan, idake ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan ampon pamikakaluguran. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo i Jesucristo ing tula king kalungkutan ning sala king karalumduman. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, ngening tinggap mi ya iting waga ning alang anggang kaligtasan, saupan mu kaming magsadyang lubus king milalapit ming pamagmasusi karing aldo a migdalang kaligtasan keti king yatu, ba mi yang lalung matampang apagmasusyan ing misteryu ning pangabait ning bugtung Anak mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makuyad mu pung announcement, pota pung bengi magtinda la pa pung raffle tickets deng kekatamu pung Betis Fiesta Committee 2023 para king grand raffle draw king January 14, 2023. At atin mu rin pung tickets para king Tigtigan Terakan king December 26. At king December 28, 7 PM, keni pu king tennis court, atin tamu pung Balik Betis Night 2023 at Dinner for a Cause. Para karing interesadu pung patrons at saling ticket, makipag-ugnayan namu pu king kekatamu pung parish office. Ing schedule tamu pu potang bengi, December 24, 8:30 PM. December 25, aldo Kapaskuan, 7:30 AM ya pu ing misa, 9 ya, alas 9 ya pu ing binyag. December 26, king oktava ning Pasku, 8 AM. Atin ta pung misang 8 AM king December 26. December 27 to 29, ing Triduo para king kafiesta ning kekatang balen, 5:30 PM, December 27 to 29. December 30, deng sadyang schedule, 4, 5, 6, 4, 6, 8, 10, 4, 5:30. Deng pung misa king aldo ning fiesta. At December 31, 6 AM, 9 AM, 8:30 PM. At ing January 1, 7:30 AM at 9 AM binyag. At pota pu atin pa mu rin pung misang alas 9, ing English Mass tamu pu para king aldo Domingo. At siyempre, pasalamatan tala pu reng sablang meging anghel tamu kaniting kilub ning simbang bengi kabang magsadya tamu king panyatang ning Ginu, reng kekatamung kayanakan susuyu king misa, ding makatua, ding sablang mandated organizations, ding Fiesta Committee, PC, PFC, CPC, pamilyang minantabi karing misa at migpapakan karing kekatamung kayanakan at mag-serve, administration at kumbento staff, BUB staff, lalung-lalu na mu naman kang Among Jason. Palakpakan tala ngan pu. At ding sablang susuyu at susuporta king misyun ning kekatamung parokya. Kayari na pu niting misang ini, atin la pung general meeting, deng pung greeters and collectors, ampo pu reng kekatamung EMHC. Pota pung bengi, papanatilian tamu pu ing katahimikan, kabang panayan taya pu maganap ing misa, at ing kekatamu pung panunuluyan. Atin pung panunuluyan, bayu pu ing kekatamung banal a misa. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu. Ipagkalub ne ing pekamalalam a kapagnasan king kekayung pusu. Bendisyunan na ing mayap yung kapagnasan. Deng sablang daralan kasakitan, deng sablang ating mangabayat a pagdalanan, deng mag-anibersaryo, deng mag-birthday, ipagkalub na sana ning Ginu ing kayadwanan ning pusu yu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, maglapo tula at pag-asa king panyatang ning Ginu. Salamat king Dios. Picture. Den pung greeters ampon collectors, keni tamu pung lele stage. Pati pu ring EMDC. Greeters and collectors pu, keni ta pu keng lele na pu ning stage. Greeters and collectors pu at EMHC, keni ta pung lele na pu ning stage. Atin tamu pung